¿Tú sabes hacerla? Espero que nada aparezca en el grupo. Hola chicos, hoy les vamos a presentar un nuevo video de cómo Pito. pasar cosas por Bluetooth. Pues no, se meten en configuraciones y ponen Bluetooth, Mamá. le ponen encender y aquí está Huawei. Aquí ya le pongo olvidar. Pues su puta madre, que mamá. Activando, está buscando redes, pero no hay. Ok, finalizamos.